بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала хӀара мархий бутт, ден беркате хилда массо а бусалбачу нахана, Дала къобал дойла марха, деш долу Ӏибадат, Дала Ӏамал. Дала ден иман, беркат ден алсам хуьлийта, Дала ден хӀара мархий бутт чохь хало хьегаш болу нахана, мискачу нахана Дала ден орцах валийла, Дала ден царна гӀо дойла массарна. ТӀаккха хӀара мархий бутт чохь уггар ден деза Ӏамал и марха кхабар ду, ламаз дар ду, тӀаккха сагӀа далар ду. Тахана кхайкхам бен лаьа тхуна шу массеран, цхьа вай йиш я-кх Руане, Руан, Францехь цхьа гӀала ю-кх, севере Франции. ТӀаккха цигахь шен кӀантаца Ӏаш я иза, тӀаккха чӀогӀа хала йолуш я иза, цуьнан кӀанта, воккха кӀант ву цуьнан, цхьа масийтта шо хьалха авари кхаьчна, цигахь чӀогӀа лазийна, почти что полностью иштта дегӀ парализовать дина, иштта хала волуш ву иза. ТӀаккха иза даггара ден къахьегаш я, цуьнан оьшучу хӀуманна хьожуш, тӀаккха массажисташий, тӀаккха лораший, массо а оагӀор бахьанаш леладеш я иза, цунна тӀаккха кӀезиг мукъагӀа восстановление хургйолуш, на поправку иза хургволуш. Ну, цунна дарба хургдолуш цунах тӀаккха. Шен могучу бесара Ӏедалца, адвокаташна гӀолла да, тӀаккха страховка гӀолла да, иштта шен оцу кӀантана ден, иштта цхьацца леченешна оплатить де хьажа иза, тӀаккха цхьацца дерг оплачивать деш ду, а цхьацца дерг, уггар оцу кӀантана оьшуш дерг, полный курс лечения, цхьа санаторий дӀа а вига, циггича полный цхьа баттахьа, шин баттахьа полный курс лечения эшаш ву иза кӀант. Цу хӀуманна ахча дац оцу йишига. ТӀаккха страховку иза луш дац, тӀаккха адвокат волу хьаьжча, масийтта меттиге обратиться дича, иштта цунах гӀуллакх ца хилла цунна тӀаккха. Цундела кхин ца яьлла, кхин яха меттиг йоцуш, иштта вайга дехар дира цо, ши ситуаци нахага дӀаяйзийта. ТӀаккха аьтту болчунна, Дела ший доху беза мархий бутт чохь, цунна гӀо-накъосталла дан долуш ден, цунна бала тӀера дӀагӀург болуш ден, иза кӀантана цунах Дала мукъалахь бахьана хургдолуш ден, иза могуш, маьрша ден, хьатоваг волуш иза кӀант, иншаллах. ТӀаккха массаьрга а оха дехар ду, цу юкъе дакъа лаца ден, 1 евро делла ден, 5 евро делла ден, 10 евро делла ден, массара дакъа лацача ден, цунах цхьа гӀуллакх хила тарло. ТӀаккха хӀара вай ассамблея, бакъдерг аьлча, иштта гӀуллакхаш царна как бы специализированный яц, хӀета ден цхьа ца ваьллачу меттиге ден, юкъе гӀо-накъосталла дехачу меттиге ден, ца ваьлча, ца ваьлла ден, хӀара иштта обращение ца йича тхо а ца долу, хӀунда аьлча, тӀаккха яхкий проекташ юкъахь, масийтта ден, хӀара бохамаш ден юкъахь, иштта цхьа единичный случай ден йицло вайна, царна ден накъосталла ца хуьлу вай, царна ден иштта буьсу-кх гӀо-накъосталла доцуш. Цундела иштта бицлур боцуш вайна, иштта вай болу де, иштта вай къомах болу де, вайна, вайгара ден накъосталла царна оьшуш шина де, иштта кхайкхам беш бу оха шу массеран, тӀаккха ден ассамблея декъашхоша, ассамблея декъашхо воцург а массо а вай, хӀара къамел дӀахьозучунна дакъа лаца арахьожа ден, накъосталла дӀаарахьожа оцу йишина. ТӀаккха оха тхо цуьнан связехь ду, цо полностью тхуна документаци хьа а гайтар, оцу кӀантан сурташ хьа а гайтар, цо полностью анализ гайтан, ши цхьа сметаш олу царех, цу леченин эшаш до, цу санаторис шин хьатесдо и сметаш, ижи хьагайтан бохула, ахча оьшуш меттиг цига, ахча ца тоьа цунна тӀаккха. Цундела, уже вай массара а ден цхьа дакъа лаьцача, хӀара гӀуллакх, хӀара цхьа бала ден вай цхьаьна кхетта, хӀара цхьа бала вай дӀабаьккхича де хьуна, цунна гӀо-накъосталла вай дича, Дала къинхетам бийр болуш бу вайна, иншааллахӀ. ТӀаккха кхин йо организацеш ю вай, масийтта организаци вай вайнех, кхуза Европехь а, кхечахь а, иштта нахана гӀо деш, цара дакъа лаьцача де хьуна, цара хӀара гӀуллакх шайна тӀелаьцача дика хир ду. Дала аьтту бойла массарна, Дала массарна шун юкъе дакъа мел лаьцначунна Дала сагӀа дойла. ТӀаккха оха видео кӀала, видеоца оцу кӀанта сурташ хир ду, оцу вай йиши координаташ хир ю банковский.